22 na taon nang kasal sa West sinda Marlon asin Loris kan siyudad nin Legazpi. Bilang mag-agom, saro sa haloy naman nindang pangiturogan, iyo an mabasbasan kan simbahan an saindang pag-ibahan. Kaya kan maisihan na magkakaigwa liwat nin kasalang bayan an Ako Bicol Party List, dai na daa sinda nagduwa-duwa pang magpalista. Mas mati man ni Loris an excitement kan kasubagong aga, dagos na siyang makumpil na parte pa kan libreng serbisyo kan partido. Asin saro man sa rekisitos an test na maikasal. Sabi niya, daing katumbas an kaugmahan na namamatean niya ngunyan na naging posible sa tabang kan Ako Bicol Party List. Napaiba po kami digdi sa Kasalang Bayan, lalo na po na bako lang sa kasal, pati po kumpil, nakaresibi po kami nin grasya. Salamat pong maray. Dai man maipaliwanag kan magka-live-in na sinda Onel asin Erlin May kan Daraga an namamateang kaugmahan, orog pang duwang aldaw na sana, mababasbasan na kan simbahan an saindang pagmiminootan. Sobra-sobra po talagang ugma namon sa buhay namon. Di po taman namon yan makakalimutan. Kan Ako Bicol, arog kaini sa pagkumpil, grabe pa sa tabang samo, libre pa. 70 indibidwal na kabali sa Kasalang Bayan an pigkumpil kasubagong aga sa Saint Raphael Church sa Legazpi City, na pinangenotan ni Reverend Father Leandro Murillo. 14 ikakasal man an binunyagan. Total na 49 padis an nakatalaan na ikasal sa Sabado, Pebrero 25. Apwera sa libreng kasal, libre man an resepsyon kan mga magparadis na gigibohon sa sarong hotel sa siyudad nin Legazpi. An Kasalang Bayan kan partido ngunyan na taon an panglimang bes na ginibo sa bilog na rehiyon asin tolong bes nang ginibo sa probinsya nin Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia.